أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina. Baakara fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musukafu keemaa. N be ali kontoŋ na misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata le ka naa kacaa bankoo diŋolu ye, ka ɲoo so hakkiloo la. Ali si n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. N lafita naa la kacaa la fannaa le la doroŋ, meŋ ye a loŋ ko n bee ŋa a je ɲaameŋ social media. Wo lemu Adama Barrow wulita bii ko a taata fitaroolu la siloolu kaŋ, ka dulaalu seneyandi. Gambiya diŋolu bee donna a nooma. Gambiya diŋolu be a fo la a ye i la dookuwo beteyaata, dookuulaa felenti, a ye bankoo kanu le, i maŋ a je a fintita, a bulata ɲaamoolu kono la, doolu be a fo la a bulata koota dinkoolu kono, a be ɲaamoo koo la a buloo la. Allahu akbar. Gambiyankoolu, ali kuniŋ politikoo kono. Gambiyankoolu, ali kuniŋ politikoo kono. Ali kana ke politikoo foɲo kenseŋo ti de. N maŋ ali dooyaa de, bari n ka dulaa le fo ali ye, ali kuniŋ politikoo kono. Adama Barrow be ɲiŋ meŋ ke kaŋ la, a be ali hakkiloo le suuɲaa kaŋ. Bari Adama Barrow niŋ a la mansakundaa moolu ye a miira Gambiya diŋolu maŋ tara kuu kalama. Niŋ i la suuloo be futa la ali ma, i be suulariŋ feŋ na ali bulu la, i ka i la feere kuruŋo le bondi naŋ, because Gambiyankoolu la politikoo londoo maŋ jamfa. Atelu bee ye a loŋ ne bii Adama Barrow ɲanta cleaning exercise ke la mintoo le bii, wo lemu Gambia la lopitaanoo kono. Because Gambia la lopitaanoo kono be nooriŋ ne ko suntu kuŋo. Ŋa a miira bii niŋ a ye a tara Adama Barrow ye Gambiyankoolu suula, Gambiyankoolu la kuwo ye Adama Barrow suula, a ɲanta taa la dulaa meŋ fita la a ye seneyaa, wo lemu Gambiyankoolu la, ali la lopitaanoo kono, aniŋ ali la faramasiŋolu kono la. Bari booroo lelu be ali la bankoolu kaŋ, mennu be ali la dindiŋolu faa kaŋ. Janniŋ a be taa ɲaamoo koo la, moolu ka loo ɲaamoo kaŋ ne, tana maŋ soto wo. Bari posinoolu mennu be lopitaanoolu kono, i be moolu la dindiŋolu kookuroolu tee kaŋ. Moolu la dindiŋolu, i konoolu ka funu, i buka i sumunaa noo. Ŋa a miira Adama Barrow ɲanta duŋ na lopitaanoo le kono aniŋ faramasiŋolu to, a ye wolu seneyandi. Bari moolu la life-o le risk ta ɲiŋ bankoo kaŋ. Kunuŋ ali bee ye a je le Doctor Samateh, meŋ ye a loŋ ko a maŋ silaŋ Ala ɲaa, a maŋ a miira niŋ Ala fanaŋ be beŋ ɲooyaa la. Bari palaasoo be a bulu, Ala be a kontiboo la la, aduŋ a maŋ tara tooɲaa taamandi kaŋ wo palaasoo kaŋ. Bari tiɲaarilaalu be wo palaasoo, wo ate la, a la marali bundaa koto la, niŋ i ye a loŋ i ye i ɲaa kaasi a la, aniŋ Adama Barrow ye a taa i ye siŋolu loo a kaŋ. Yawmin bi yawmin. Waraŋ m be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, ali ye ali ɲaa tiliŋ politikoolu la. Ali si ali hakkiloo tu baake. Ɲiŋ bankoo la last chance, wo lemu ali la ɲiŋ mansakundaariŋ karte fayoo ti. Because bankoo la semboo bee, Adama Barrow ye a bee control le, niŋ a maŋ ke ali la ɲiŋ mansakundaariŋo ti. I be ɲiŋ mansakundaariŋo le nooma pour i si a soto noo ɲaameŋ. Because Talib Ahmad Bensouda be dookuwo meŋ na, wo naafuloo be hadumeruwo le kamma pour ka a domo, haraamu domolaalu. Rohey Malick Lowe be dookuwo meŋ ke kaŋ, wo naafuloo, i ye a je le ko wo maŋ kummaayaa ka a dundi bankoo la kuwo to. I be feeroo bee ke kaŋ ne, i bamba maali, i bamba daakala baalu be yeleriŋ pour i si wo naafuloo kunuŋ noo ɲaameŋ kudu kudus. Bari i ye jikilatewo soto le ka a je ko karte fayoo ɲiŋ meŋ be naa ke, i maŋ jiki i be ɲiŋ bankoo mara noo, i be ɲiŋ dulaa mansakundaariŋo taa noo ali bulu ɲaameŋ, wo lemu ali la area council ti. I wulita i la naafikiyaa politikoo la, aniŋ i la feere jawu politikoo ka funti ko Adama Barrow be funti kaŋ ko a ka taa fitaroolu la. Adama Barrow ɲanta daameŋ fita la, wo lemu ali la lopitaanoo kono ti. Because ali la dindiŋolu be faa kaŋ every single day. Boori kuruŋo bee be laariŋ lopitaanoolu kono aniŋ faramasiŋolu to. Muŋ ne ye a ke a maŋ taa, a ye nuŋ fita foloo? A ye nuŋ clean. Puru bankoo diŋolu la life ye protect, than ka taa loo siloolu kaŋ fayita moo. Bari Gambiyankoolu la politikoo, moolu maŋ politikoo, hani bii ntelu maŋ kuni noo politikoo kono, n na londoo dooyaata politikoo la kuwo to baake. Wo le ye a ke mansakundaa meŋ ntelu ŋa a sindi, i ka tuluŋ moolu la. Wo le ye a ke n na mansakundaa meŋ ntelu ŋa i sindi, i ka feeyaa moolu la. Because politikoo la londoo le maŋ wara ntelu bulu la. Adama Barrow ɲanta daameŋ clean la, wallahi ali bee ye jee loŋ ne. A ɲanta daameŋ fita la a ye seneyaa, ali bee ye jee loŋ. Ŋa a miira ka Gambiyankoolu la lopitaanoo fita, ka n na faramasiŋolu fita, ɲiŋ boori kuruŋolu ye bo faramasiŋolu kono, ɲiŋ boori kuruŋolu ye bo lopitaanoolu kono, wo le kummaayaata Gambiya diŋolu ye diina Adama Barrow ka taa loo siloo kaŋ, ko a ka taa nuŋ ne fita. Atelu diŋolu, boori kuruŋ be a diŋolu faa kaŋ. I be koo kurundiŋolu tee kaŋ. I be yeloo foonoo la i nuŋolu niŋ i daalu la. I konoolu be funuŋ na, i buka i sumunaa noo. Wo booroolu, a maŋ wuli de ka taa wolu fita, puru a ye wolu seneyandi ka wolu bondi n na sistemoo kono fereŋ, puru Gambiya diŋolu la life si protect noo ɲaameŋ. No, a ye a ɲaa kaasi wo la. A ka kata wo la, ka kata ɲaamoo le koo. Ɲaamoo. Ɲaama meŋ fanaŋ ye a loŋ i be a koo kaŋ. A maŋ ke ko i be a koo kaŋ ne puru itelu lafita moolu ye jaatakendeyaa le soto. No, i be a koo kaŋ ne puru ka ali hakkiloo suuɲaa, ali si karteo fayi noo i ye ɲaameŋ. Gambiya la jaarali bundaa bee be tiɲaariŋ. A maŋ feere ke wo la. A ka kata ɲaamoo le koo. Wo ɲaamoo ka a koo muŋ ne mu, muŋ ne mu a daliiloo ti? Ŋa a miira a ko jaatakendeyaa. A ko a lafita le bankudiŋolu, ali jaatakendeyaa soto. Wo le ye a ke a funtita bii sibitoo, ko a ka taa ɲaamoo le koo. Bari ali la lopitaanoo to, boori kuruŋolu be laariŋ jee, i be ali la moolu faa kaŋ. Muŋ ne ye a ke a maŋ taa nuŋ fita foloo, a ye nuŋ seneyandi? Politikoo naafikiyaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ. A bankudiŋolu fanaŋ le maŋ kewuyaa noo politikoo kono, bari bankudiŋolu maŋ i faŋ kanu. Ali be donnaa nooma muŋ ne la? Kaatu niŋ a ko a ka siloo le seneyandi puru ka Gambiyankoolu jaatakendeyaa, ŋa jaatakendeyaa soto. Wallahi, wo te tooɲaa ti. N na lopitaanoo kono boori jawoolu hayi ne laariŋ jee, i be n diŋolu faa kaŋ. Gambiya saayaa be siyaariŋ ko Ala kana a ke. Feŋ maŋ a ke fo boori jawoo meŋ be dundiŋ bankoo kaŋ. Mennu ye a naati, Adama Barrow ye i bee maaboo. A ko i ye fanaŋ ali continuer, ali ye ali la kuu jawoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo ka taa funti ali ye bii, ko a ka taa ɲaamoo le koo, ali be donnaa nooma. Ko ɲaama ko, because ŋa a loŋ ɲaama, ka ɲaamoo siloo fita, wo le mu jaatakendeyaa, right? I ye siloo fita. Bari lopitaanoo kono be nooriŋ ko suntukuŋo. Lopitaanoo kono be jawuyaariŋ ko suntukuŋo. Boori jawoo bee be laariŋ jee, meŋ ye a loŋ ko duniyaa kono dulaa doolu, niŋ i ye a dundi jee, meŋ ye a dundi i be soloŋ na le. Life in jail. Because ɲinnu mu moo faalaalu le ti. A maŋ taa nuŋ fita de. Faramasiŋolu be boori jawoolu waafi kaŋ moolu ma, a maŋ taa nuŋ fita de. Ko a ka taa loo siloo kaŋ, ko a ka taa wo le fita. Puru a lafita le Gambiya diŋolu ye jaatakendeyaa soto. Tumoo meŋ na ali la lopitaanoo keta haariyalla ti. Ali la lopitaanoolu yelemata ka ke death house olu ti. A maŋ feere ke wo la de. Gambiyankoolu, ali kuni politikoo kono. Ali niŋ moo jawu baa le be ɲoo la. A maŋ balafaa soto ali ye de. I be ɲiŋ meŋ bee la teŋ, i lafita le ka ali neenee. Because Gambiyankoo neenee diyaata baake. A ye ɲiŋ fintoo meŋ ke bii, dambi doolu ye a decide faŋ i be kartee fayi la a la meeroo le. Allahu akbar. Gambia, ali si a loŋ ko sembe kiliŋ ne be ali bulu, niŋ ali sonta Adama Barrow ye wo buusi ali la, ɲiŋ bankoo, a te fo la moo kiliŋ kooma. Because bankoo semboo bee, a ye a bee control, fo ali la ɲiŋ mansakundaariŋ, wo le te a bulu. I be wo le fanaŋ feeroo to, i be a taa noo la ɲaameŋ, because kodi wo kodi ka duŋ jee, i lafita le i ye a kodoo taa, ka a talaa ɲoo teema. Kodoo be duŋ kaŋ bankoo la kuwo to, wo bee jusoo janiriŋ ne, ko dimbaa keɲimboo. Bari ɲaa la halaal, ɲaa la jeeli, daa la haraam. I ɲaa be a la kodoo be duŋ kaŋ KMC, i buloo buka laa noo a kaŋ. I ɲaa be a la kodoo be duŋ kaŋ Banjul, i buloo buka laa noo a kaŋ. Ɲiŋ ne be i kamfaariŋ. I be lafiriŋ ne i buloo ye laa ɲiŋ naafuloolu kaŋ, i si a baatara, i ye a tiɲaa noo ɲaameŋ. Bari i te a ke noo la because they lose hope. I si kuu kiliŋ ne ke noo ka ali hakkiloo suuɲaa. Ɲiŋ cleaning exercise, naafikiyaa koolaa feŋ te jee. Janniŋ ali be taa siloo fita la, ali taa lopitaanoolu fita foloo. Ali la lopitaanoolu be sunkandiŋ. I be noora la, kamoolu faŋolu te jee, kama kendoolu faŋolu te lopitaanoolu kono. Booru jawoolu be laariŋ jee, i be dindiŋolu faa kaŋ. Ali taa wo seneyandi foloo. Janniŋ ali be taa loo la siloo kaŋ, ko ali ka taa feŋ. Ali fayita moolu. Fayitandoo koolaa feŋ te. Gambiyankoolu, niŋ Adama Barrow ye ali mooni, ali ye i tawu le. Niŋ ali ye karte fayi ali la moo ye, ali ye i tawu le. Ali ali koo dii NPP la, aniŋ a la londi moolu mennu ye a loŋ i be loŋ na bankoo bee kaŋ, ali kana kartewo fayi i ye. Gambiyankoolu, Ala te naa malaayikoolu niŋ jinoolu jindi la naŋ ka naa ali yaamari. Ala ye hakkiloo ke moolu la le, ka ali faŋ, ali ye miira, meŋ ye ali nafaa, ali ye wo ke, meŋ maŋ ali nafaa, ali ye bo a nooma. Ɲiŋ bankoo, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ ke Gambia ye kayira ti. Ali bee ye wo loŋ. Muŋ ne ye a ke ali ka bula i nooma? Muŋ ne ye a ke ali ka i doo i nooma? Muŋ ne ye a ke ali ka ali la time waste i la kuwo to? Ɲiŋ ne mu ali la last chance ti. Niŋ ali sonta Adama Barrow ye ali neene, Gambiyankoolu, i ye ali la mansakundaa reŋo buusi ali la. Ɲiŋ bankoo talanta i bee be ke la sadaa daanilaa le ti. Aduŋ sadaa daanoo, niŋ i ye a meŋ i be a dii la, i ka a daani meŋ bulu, a be wo bulu le. Haa, ite mu sadaa daanilaa ti. I keta sadaa daani, ite be a daani kaŋ meŋ bulu, niŋ a be a bulu. Bari niŋ a te a bulu, julu bulandi juloo, meŋ ka juloo bondi koloŋ kono, niŋ wo faŋo jolonta koloŋ kono, jiyo, maa loŋ jiyo be miŋ na ɲaameŋ. Wo mu mansaaloo le, taamanseeroo le mu. M be meŋ fo kaŋ Gambia diŋolu ye. Niŋ ali sonta Adama Barrow ye ali moone, ali ye karte fayi a niŋ ɲiŋ moolu ye, a la ɲiŋ tapalewolu ye. Ali a loŋ ko, ali la KMC, ali la Banjul, Brikama wo hani m maŋ wo konti, because nafaa te wo la. Wo be i bulu le, wo kodoo diyaata i ye ɲaameŋ, ka a kono ɲaama. I lafita bankoo bee keloo ɲa, ka ɲiŋ bankoo paralyze-ndi. A tuta ali bulu. Ali bankoo, ali ɲiŋ sembe kiliŋ fanaŋ meŋ be ali bulu, ali loo a ye a taa ali bulu. Niŋ a ye ali taa bulu, wo tuma ali be naa ɲiŋ kewo la jawuyaa loŋ na. Gambiyankoolu, ali karte fayi UDP ye, a la candidateoo bee. Biriŋ Kartong fo Koina, Adama Barrow, NPP, a ye moo wo moo londi, ali kana kartewo fayi a ye. Ali ali koo dii ɲiŋ moolu la. Ɲiŋ bankoo, ɲiŋ maŋ tara ɲiŋ banku diŋolu ye bankoo la kayiroo i la haaju ti jee. Itelu be moo kiliŋ ne sembentuyaa kaŋ doroŋ, wo le mu Adama Barrow ti, wo si continuer noo doroŋ. A ye tara mansayaa la, banku diŋolu ye continuer, wolu ye tara halakiriŋ. Enough is enough. Ali ali koo dii ɲiŋ so-called cleaning exercise. Janniŋ i be taa siloo clean la, i ye taa n na lopitaanoo clean foloo. Moo faaraŋolu mennu be laariŋ wo to, wo boori jawoolu mennu be n na dindiŋolu koo kurundiŋolu tee kaŋ, i ye taa wolu fita foloo lopitaanoolu kono, aniŋ pharmacyolu to, wo le kummaayaata diina ko i ka naa ɲaamoo le koo kaŋ, ɲaamoo le koora siloo kaŋ. A bee faŋ yitandi, a bee faŋ yitandi, a niŋ a politiki nooriŋo le mu. Ali kana bula i la trapoo kono la. Niŋ ali bulata jee, ali funti ɲaa, ali si naa a loŋ de. Ŋa ali je, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadiŋ maa le mu, Lamin Silla, Bronx, New York. M be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.